Donc, attan aytmaten, azul fell-awen. Azul akk wid i d-itabaɛen, attan tɛedda d lweḥda. Donc, ad ken-id-sferḥeɣ une bonne nouvelle. Donc, arrac-nni yettwakundanin à perpète, atan ffɣen-d, c'est bon. Donc, je remercie infiniment Maître Dekkal Sofiane, Maître Qader Ḥawili, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ḥuddu ḥunu fell-asen. Vraiment, chapeau, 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 chapeau. Donc, soulagement pour l'affaire n Walid. Aql-aɣ nefreḥ mliḥ. D ayen yessefraḥen. Cwi ur nerẓ ara iqerray-nneɣ pour rien. Ur nɛeggeḍ ara pour rien. Sincèrement, je suis très content. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, axaṭer d tamuḥeqranit. Yerna ḥekmen-as 6 mois de prison i winat, i Walid-nni. Ma d winna nniḍen yeffeɣ acquitté. Mais quand même, bon, 6 mois de prison, tura yezmer ad yerẓ ccreɛ. Donc, yezmer ad s-ssufɣen rebɛa les amendes, c'est tout. Wagi yeshel. Dɣa c'est une bonne nouvelle, ferḥeɣ mliḥ. Sincèrement, je suis content. Tura akkagi, ad ṭṭseɣ à l'aise. Ad qableɣ Rebbi-inu. Rebbi-nneɣ nekkni, icekki d amelḥan, d apumpun, d azedgan, yeṣfa, yelha. Tura nettmenni-as diɣ i tinnat kan, Mira Muknac. Nettmenni vraiment sfaṣin akk ayagi sxedmen akkagi, ur ttuɣalen ara, mi wagi irkelli ilaq ay atmaten, ilaq d kunwi, ilaq ad nemɛawanet ciṭuḥ. Ad nemɛawanet, ilaq ad txedmem akk, ad d-theggim les banderoles, ad d-theggim halte à la répression, on est kabyle, on est fier, je suis kabyle, je suis pas obligé d'être musulman, j'ai mon drapeau, je veux pas du drapeau d'Émilie Busquant, mes ancêtres nnuɣen ɣef wakal, uɣen ara ɣef ucifu-nni-nwen. Kkset drapeau i ilaq ad xedmen, ad lḥun deg winat, yerna s drapeau n Leqbayel, s drapeau, s imendil, s lfuḍa, deg yigenni, akk les drapeaux, akk ḥaca drapeau algérien. Ur nettili ara, i umbeɛd, d acu zemren ad xedmen? D acu? Ma tilim akkenni d tarbaɛt, aṭas yid-wen. Qu'est-ce qu'ils peuvent, acu ad d-awin, d acu zemren ad xedmen? Ulac. Ad neffeɣ aqcic meccucen, ɛeddin imawlan-nsen, ṣṣal ṛṛas, la pourriture. Qu'ils laissent nos enfants tranquilles. Qu'ils laissent nos jeunes tranquilles. Ay atmaten, ad ǧǧen arrac-nneɣ tranquilles. Lmizirya, lḥif, aman ulac, aucun loisir, ulac lestad, ulac anda ara yezhu, interdit, les interdits qwan, ma tḍeqqreḍ à gauche, interdit, à droite, interdit, ma tḥekkreḍ ar igenni, interdit, ma tṣubbeḍ aqerruy-ik, interdit. D acu ssiɛqa-agi? Acu-t akka wagi? Bezzaf, bezzaf, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ferḥeɣ aṭas, sincèrement ferḥeɣ. Donc, aṭas i d-iḍelben la vidéo-nni n Taco, chanteur kabyle. Les vidéos akk i xeddmeɣ, ay atmaten, ẓran belli Facebook neɣ la page ttakren-iyi-tent, donc ssekcameɣ-tent ar YouTube. Win yebɣan ad iwali la vidéo n Taco, attan i YouTube. Ad iruḥ ar YouTube, Ḥmed Aberkan, Aberkan Ḥmed officiel. Deg-s ad yabuni, deg-s ad iwali la vidéo n Taco, parce que ẓriɣ belli Taco ḥemmlen-t akk, c'est un chanteur, yeɛni, iḥemmlen akk lɣaci. Donc Taco atan di YouTube. Neɣ même di Azul d aḥmayan, ad tettekkiḍ ɣef, ad twaliḍ Taco, ad tettekkiḍ ɣef la vidéo-nni, ad k-tawi alamma d YouTube. Ma yenna-yak-id connectez-vous, in-as non merci, j'accepte, ayen nniḍen j'accepte, ad tkecmeḍ direct la vidéo n Taco. Ma yella ur tabuniḍ ara, ruḥ ad tabuniḍ YouTube-agi-inu, ad tafeḍ akk lecɣal-agi. Vraiment ferḥeɣ, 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 tura ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Quatre vidéos, agad Rebbi, quatre directs i xedmeɣ ass-agi. Yiwen supprimiɣ-t à cause n yiwen meskin, ireggem wayeḍ, ruḥeɣ reggmeɣ-t nekkini, sseɣliɣ-as-d akk imawlan-is. Des fois, d'ailleurs, nniɣ-as, semmeḥ-iyi, c'est pas de ma faute. Yerna d aqcic, d aqcic nessen, d aqcic tranquille, c'est un étudiant. Ireggem wayeḍ, ireggem-iyi-d yiwen, netta yerra-yas, mais ur ttarrat ara, sidi. La prochaine fois, mačči akken ara xedmem. Ẓer amek ara xedmem, signalit-tt. Ur ttarrat ara la réponse, xaṭer Ḥmed Aberkan, adebbuz-agi, wen-d-nniɣ, adebbuz-agi, d adebbuz umaṣut, ad ixdem akk, ad ibloki abɛaḍ, ur ẓriɣ acu. Tanemmirt-nwen akk, lliɣ ḥuddu aḥunnu fell-awen, ruḥet ad teṭṭsem, ad testeɛfum. Azekka ad d-illi Rebbi tiwwura lxir akken qqaren Leqbayel. Ad d-illi Rebbi tiwwura n tafat, d ayen nettnadi. Rebbi-nneɣ nekkni iḥemmel-aɣ, Rebbi-nneɣ nekkni nḥemmel-it. Hata, ad nruḥ ad neṭṭes d lawan tura. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.